Wielka wyrwa. Zrobiłeś mnie mokrym. Bo pokazałeś mi dupę, więc jesteś teraz mokry. Proste! Wielka wylewka w 4Fun TV, mokry Popek, mokry Damian dzisiaj. Pawcio, ile kosztują twoje zęby? Fortunę. Nie, już nie pamiętam, ile na to wydałem, ale to było w funtach, to było bardzo dawno temu, wtedy byłem w przeróżnych stanach. Bardzo dużo pieniążków. Ja mam bardzo podobne zęby do twoich, bo też mam żółte. Ty lubisz hajs, nie? Ja kocham pieniądze, ale swoje. No swoje pieniądze, ale wiesz, ty zarobiłeś sam uczciwie pieniądze. Odkąd jestem w Polsce, tak. Tego trzeba można to kupić. Ten kosztuje 25 tysięcy. Tego, ale za bardzo się świeci za duży przypał. Cześć, nie ukrywam, że nie pracowałem dwa miesiące, przepracowałem w swoim życiu na budowie w Anglii. W pierwszych miesiącach, jak tam przyjechałem i po dwóch miesiącach kopania rowów z kilofem w ręku, w rowie, w tym kasku. Ja tak mówię, Popek, przecież ty jesteś artystą, powinieneś pisać piosenki. Odłożyłem 8 tysięcy funtów i po dwóch miesiącach nawet nie kupiłem sobie paczki papierosów, bo nie miałem czasu, bo musiałem pracować i biec. I powiedziałem, że kończę z tą pracą, wyrzuciłem kilof za siebie i nawet nie powiedziałem przełożonym, że już tu nie pracuję. No i zostałem królem Albanii. To ty świetnie po polsku mówisz. Keszke w meszke Chin, keszke w meszke Chin, ryski, szyski, szyski, to król Albanii. Ty, a ty jesteś milionerem, nie? Ha! Bez grosza. Ja bardzo szybko wydaję, szybciej nie zarabiam. Pozdrawiam fanów i zobaczcie, jak odjebał mi od hajsu. I mam naprawdę bardzo dużo samochodów, motorów i tak dalej, z których muszę płacić paliwo i te ubezpieczenia, pozwy i tak dalej, i tak dalej. A przy sobie ile masz hajsu teraz? Z jakieś 10 tysięcy, z pieniędzy na miasto nie wychodzę. Za 10 tysięcy to bym sobie życie na nowo ułożył, stary. Ja ci mogę pomóc. Chcesz mnie adoptować? Ja mało jem. Mogę ci pożyczyć dychę na procent. Ja muszę grać z TikTok, bo jak planuję, to przegrywam. Powiesz, co teraz dasz? Ale za pożyczki. Nie wiesz, jak Knajowi. Absolutnie. Dawaj. Raz, dwa, trzy. Co to było tutaj? Uważaj, wleję.